Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv thiaj rov qab muab ib zaug xov xwm kuj kuj kawg nkaus xa tawm rau tus tswv tau saib thiab. Tam sim no mej pom cov duav kws nyob huv ntawm no thiab, thov mej pab chia sẻ mus rau txhua txhua lub Facebook, khwb khaib thiab Zalo thiab. Thiab mej cov phooj ywg kws mej tseem caum kuv, tam sim no kuv muab cov duav ntawm no tso rau mej saib hais txog lub 3 hlis, lub hnub xab peb, lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 no, los yog ib txoj kev liam hlub kawg nkaus thiab muaj pem lub pem yaj sab, los li tus pem yaj sab peb twb pom cov duav li peb twb tso rau huv ntawd thiab lawm, thiab muaj cov tsev pem yaj sab tos puj tuaj nqa cov duav kws tam sim no mej tau pom ntawd. Thiab tsis tas li ntawd hnub no kuv tuaj xov xwm, kuv muaj ib zaug xov xwm me me coj los tham ntsis pub rau sawv daws thiab tau noog ua tau noog thiab, tiam sis tias qhov twg tham tsis yog los thov mej zam txim rau peb thiab. Kuv tuaj xov xwm nyob rau yaj sab kuv tseem tham li txog li qhov kws kuv tau thaib thiab qhov kuv tau pom thiab. Tej tseem kuv yuav paub tham li ntawm qhov kuv tau thaib thiab kuv tau pom thiab. Thiab hnub no thiab cov phooj ywg kws nyob huv Facebook thiab Zalo tes, yog hais tias mej pom peb lub page no ib tawm lawm, kuv thov mej muab chia sẻ mus txhua txhua lub Facebook khwb khaib Zalo tes thiab. Thiab cov tsev kws tam sim no mej pom nyob ntawm no ib tsev, cov tsev ntawd twb puj tsuag tag thiab, cov tsev uas puj tsuag ntoo tshaj plaws thiab. Hais txog li cov qee liam ntawd mej twb saib cov duav no mej twb pom tias nyob rau huv, pom zoo li ntawd tej qoob loo los kuj puaj, hais tias tej tsis tau tso qoob loo tias tso qoob loo tag ces ntshe tej qoob loo kuj puaj tsuag tag thiab. Hnub no kuv tuaj xov xwm kuv tseem yog ntsib mej thiab kuv muab tham tis txog li qhov kuv paub thiab tej ntoo ntawd kuj luv tag, tej tsev los kuj puaj tsuag tag, tso ntshai kawg kawg kub kawg nkaus thiab. Thiab peb xa rau mej hais tias ib tug pom lawm, ib tug xa rau ib tug, ib tug xa rau ib tug, xa mus rau 10 tus, 10 tus xa mus rau 100 tus, thov mej xa sai sai ces kuv kub kawg nkaus saib hais tias cov tib neeg tej tus tej txwv saib puas pab peb lub, peb lub zos yaj sab no txom qee liam li tau li tej tsev puaj tsuag tag thiab tsis tas li ntawd thiab muab tej tsev lawm ua puaj tsuag tag, kuj tau tsuag tag thiab tej ntoo lawm muab tau ua luv, luv tag puaj tsuag tag thiab. Mej tau pom li daim duav kws nyob tom cov ntawm no yog cov qee lawg kws nyob hnub xab peb, hnub xab peb lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 no ib thiab. Tag kis zoo li lub 9, yog 9 moo mus los 9 moo mus tawm tus xwb twb kuj los tsev ntev lub sib txib thiab, 9 moo mus los rau 11 moo twb tau na. Tej qee lawm kuj tau tag thiab tiam sis tias tej tsev los kuj tsuag tag, kuj qhov kws mej pom li cov duav ntawd. Yog tias leej twg pom no ces kuv thov mej chia sẻ mus rau Zalo khwb khaib thiab Facebook thiab, thiab tsis tas li ntawd thov mej xa, thov mej xa, yog tias leej twg tau xa lawm kuv thov tus ntawd noj qab nyob zoo, yog tias leej twg tsis xa lawm kuv thov tib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv tuaj xov xwm nyob yaj sab kuv tseem ntsib mej li no, kuv ua mej tsaug ntau, thov mej pab xa na yom.